Hello, ripengrang, chingade da·alde Gondengre village-o. Wow, biapa namen an·senga. Aiao, skangni songsarekni niamko da·onan iano ripingkuenga, ja·rikenga ine nibo iano garirangoba nigerang tokaha. Iako nike tokani ortoara mai, maini gimin nike tokahai an·ching knatimangna. A·ningchi chiningchi wangalchingo miterara wangalana, uno mandede sokangpana man·jahana, maina a·ningchi chiningchi wangalani gimin. Uchiran do·kong siming, ira rongginikode, ia maibasa aringgasa sokangaiana. Indake gimina na·song wangala ong·ode, indake wanti tokbo nim do·kong sini sko gipokka dongabamo do·o. Ua dake gipoke tokbo nimina toki mesokatana aro ira ronggini be·eno kongtok dake toki mesokatana. Nikode ia aringgani be·eno te·bibal dake toki mesokatana. Indake wangalaha nim toki mesokbo node wangaljok ine chinga ma·sigen nim miterangara. Indeni ku·manchi ku·pati watatana. Ian wangalachi iba nim mesokatengen aro chinina a·ningna manderangna chabo wangaljok nimina. Oh, acha. That means Thanksgiving-ko on·manjokna romo. Ian parakatani chin aro nara. Hoiba. Na·an nokmaba mo? Name konba? Name ba. Video ra·o mamu ije konba? Mamu ije ba. Hai, name konba? Name ba. Na am kor doktor na juai. Aro, aro nang pateng. Ripengrang ia dake side side-o ge·prak prak dake dongipa miko rongchugala ba midong pota ine aganana. Indakemina ia bang·kale dongipako ahaiani ine aganskarana. Kaldik, ia kaldik, ising sua. Ia, badia? Ia kaldik, ia. Ia jingruni bagana? Oh, acha, right side chi de. Right side chi gachi. Left side chi srarang. Aro biade, ia jatchio bade? Iade songni elderly people-rang. Elderly people-rang. Iano? Dun. Ue, dun ine agana. Dun ine agana iko. Ia nok nokgipani chira ma·tip. Oh, acha, acha, acha. Milam skango dingrik dengrik mito, mande den·pagipa milamna iade. Oh, acha, acha. Iade, ia sakgittam ong·jok ia milamchide. Oh. Skango achi ambi dingrik dengrik mito, maiba. Oe. Ya. Oh, acha, iano chin donga mo. Ya, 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 ya. Ya. One, two, three. Aro ia sakbri den·ode ino, aro ino sakbonga den·ode inchipak aro iangkugen. Ya, acha. Ia naken, ia milamchi sakbonga so·otjokode, ia chin donga, ia su·pia. Ian, ia tok donga romo. Ia, kolbonga ong·genchim. Da·o sakgittam so·otanigimin ia kolgittam donga ro. Kolgittam. Ian mande so·otani chinna. Oh, acha. Chingo achu ambi, dingrik dengrik mitingo, bobil jari dakgrik mitingo, ruri mande dongjaka dengrik dinggrikana iacha. Iade da·o wanchi tokani chi. Wanchi tokani. Aro iwara? Iade wanseng da·o ringgen. Ianiko ringaji ja·mano iko ringgeno. Acha, iako ringaji ja·mano, iako wanseng. Iakode salgipin gipasa ringa. Knalo ringgen. Acha. Ua iko salgimik ringba bon·joa. Na akari gipok. Iara ichi, iara iching, ia ta·a, iara maljri, ino chingen, ia akari gipokko, minima rokomini siana. Iakora basako chingen. Iko intango chingen. Intango. Iko intango den·gen. Ian maibagen. Den·emingde? Ikode minima rokomini siana. Iya, dosok tonggipa. Ikode mimang su·rikongana ikode. Oh, acha. Oe, ikode mimang su·rikaha iade wangala do·ja. Ina kusi ong·emana an·chingde. Doke chekemana. Cha·e ringe kusi ong·ona. Minima rokomini siana. Ikode ja·mano na·ching ambino agal makjoko ringgampilgen. Oe. Minima rokomikode. Ia, ipilbagen. Ia matrongrong. Iade chengo nin, gagacheng re·chachengo ni, den·grik dingrik miting mande den·o sku donako isapiha, ikode ino kae donskaro. Ia dika chaborma, ia sekrek ma. Sekrek. Ia chisimra ian chi chekram biapkode chisimra ine agana. Chisimra ine agana. Acha. O, ian tong donga rongoba. Tong sti donga. Ikon gari ian, ikon ra·ong patari. Darangba sing·na nanggen. Pangna chi chekgipade iako pongrarai. Acha, su·gale mana chi chekarina de. Oh, acha, acha, acha. Ongare. Oa. Din samne ongare. Didap. Chudap. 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 A·beng matabengchi didap ingen. An·ching chisak awe literacy mabari chudap ine jakkalan. Oiba. Ino da·o wa·al su·najok. Ino wa·al su·imna, inon singkairoba. Inon kaji tarigen. Icha, icha dongramon. Tariaming. Ia chin tariachim. Icha we, doa tarinaba, me·chiksa dongja. Oa, icha me·chiksa mesokno. Inchadi sadi sayu. Dika cheki mane, chek ga·chan chan. Drunajok, asinajok. Ino sat-sat su·sakenmo. Ia sat-sat satko mesokgiparangara bisongnaro. Acha. Bisongsa kirik kakimna, sat-satko mandena on·chengnaromo. Oh. Imun sat-satko on·chengna, bisongko io kari donga. Bisong mesokjode, an·chingna mandera sat-satko man·jaosimnaro. Oh, acha. Ino knalo sat-sat su·sakenmo, main post ianonmo. Ian main post. Ian post mo inon, ia machim mebana sacrificial iarangko items-rangko ino donaro. Acha. Iara ong·jok kimma songanakon. Jeko aganode sigimin bon·giminni ja·chongko taririkani. Aro knani gitade ba niam bilongen rika iko ramram dangtapna gita man·ja. Jeko aganode a·si malja ine agana. Iara kimildam. Mite rim·ako amogipa. Mite rim·ako amogipa. Dangtapo namja ine aganamo? Oe, namjaba. Eba bebe ra·amo. Mite rim·a ian. Iako dangtapode. Bebe ra·amo. Oe, che, skangni ha, da·oni ong·jaro. Eba. Iade akchuni ambini gahat re·chachengoni manibapaha. Eba. Niam dal·amo. Oe. Iano amoton mite rim·gipade namaia. Sabisi sa ong·ode namjawa, indiba mite rim·a ong·ode namaigen. Namaigenmo? Iako? Til·ta. Til·ta inon matchu kachakimna, sacrificial animal mo. Inon kachakimna inon sko sotarum inon. Til·ta. Acha. Doa kari den·gen. Aro regalgen rongpat mansiako. Niko na·ching dama doke ringe chichemjokode. Nokgimin gipino ringge ianggen. Ma·na akar kumengko den·a iko ganko. Akari kume, amani mini mani giting rokomini siana. Iani sanini ajariko bakchako chijamao changgipako. Bini digra gabo digri ajariko bakchako chijamao chani. Bini hirikba ginggalbako digra gitatgipako. Amani mini mani siani giting rokomini siana. Iku jagat mangri chape nokni mangana. Anga mani tango chisim ratangoni, angaba sani jong gita ajini jonggandrini, anga deni mangana chirigale matchota. Ai, ambi. Ia an·chingni ambigipani siana, na·chingni masi digra kako, agrang gatako, an·chingni ambini siana, ina den·ako, kattako mesoka, ama minima giting rokomini siana iko, an·chingni sani manri aje chisoni ona an·chingni manri tango, chisimra tango, den·ako, mi·mangsoko, mangri chapako, na·chingni wangala ong·ja, amani minimani giting rokomini siana, an·chingni delnangchako, botni mesoka. Oe. Da·ode iara minima gitingni siangani gimin, ja·dil siangani gimin, inora mangri chapatani na ondim, jiguru an·chingni matchu moldak karamni nabamo. Matchu moldak karamni, matchu mani pal ikora katana gita uko akaro koboko matchuni pal den·ana romo. Unosa janggi sotana mo. Indakese uni giminsa unora maljio ino den·chakatengenamo. Akaro koboko. Ian Sanini a·jereko bakchako chicha bongo chano. Ian digra kagipa dange amani minua siana giting rokmini bonana. Ian ja·gitik nokdan mangri chapko nokdanang. Ian sanini a·jareko a·japango. Ian digra kagipa mangri chapko danang. Amani mane siani giting rokmini bona. A·ja·gitik mangri chapai gunang cha chisim datong mandri tango. Sani jong kuta adi jong gandri hadanang. Dake. Rapato wadi chok. Ian. Rongpatani knatanang, jawalde katanang. Amana minimana gitingna rokna bersimana wachimadanang. Wanma bechete janggitanang kiman jawalde ka. Rongpatanang, kilnatanang. Minimum komena saljongna rugan jukuri nomo chini mingna. Iakon sota aro Nepal, Makpur Nepal iko. Ian china mitenane. Oh. Iara midong. Midong ahaio ram ba iko minimum rokom iko monu ikon. Oh, dan biko sa sui kenal di kita sa tuang gitu walkumo. Oh. Ahai genok, babar ko. Oh, acha. Ia dike, jokon dike dake walku mikanggipako. Inosa. Oh. Donggipa haketko cha·na man·genok. Cha·na man·a, oe. Ino donggipa haketko mo. Oe. Ta·a donga, ino mo. Be·ching, akaru. Oh. Okay, te·rik. Ge·sal. Ge·sal dike siti, mebai cha·na man·genok. Oh. Jakkim cha·aro mo. Oh, acha, acha. Ge·salko dike chitcha. Oh. Da·ose ge·salko chitimin cha·gen. Oh. Naske jakkim cha·gen. Oh, acha, acha. Da·ode ripengrang walaha cha·chakchoa matchotjok, demi seng·jokode a·bachenggen, knalode seng·jokode chrokani, wangalani, mi do·a, mi rongkita, iarang gimikko dakgen, cha·chasotgen, uarangko an·ching nikangna man·gen. Ba! Green, green. Natural body shaming. Tek. Da·si take. Video ha, video ha. Video haba ya. Iade, nibo. Indakbe bol dal·dalako sila man·kuenga bide. Irangan ia mata bang·enga. Bol dal·dalako sila bide. Ish, naturally mo. Naturally. No gymming swimming. No gymming swimming. Body-rangba tip-top ong·aia. De, da·o saksa mesokatchangni matgrik. Bol dal·a dal·ako sila. Ba. Ese. Tip-top. Tamane tip-top. Dongkubane dekene. A·ba chengtengaha, da·o sokbagiparangko rimchaksoa gita bisongna chu kananirangko dakenga. Ripengrang, da·o tisani ja·man ritual-ko follow ka·e wangalanirangko dakanggen. Ina skang anga angni ripengskarang ba friends-rangna somaiko on·kuna. Ian Beti, ia damangni kusi ong·engana. Hai.